Seren Orau'r Sêr. Dwi wedi dy adnabod ers y cychwyn cyntaf un, a gweld pob dim, pob tamaid sy'n dy wneud ti'n ti dy hun. Wrth i ti dyfu lan a lan, newiddos di ti fod yn nifer fawr o bethau bach gwahanol iawn eriod. Rwyt weithiau'n un peth, weithiau'r llall, ac weithiau rhwng y ddau. Pwy wyr beth sy'n dy wneud i'n ti? Pa ots fel hynny mai? Rwyt weithiau'n frills a bows bach pert yn sglein yn emau i gyd, yn troelli dawnsio i bob man yn ysgafn droed o hyd. Ac weithiau rwyt ti'n beiriant braw, yn ddewr yn dwrn bach croch, yn frwd dros achub pawb trwy'r byd yn uchel iawn dy gloch. Ti weithiau yw'r dihiryn drwg, mor arw a brwsh cans. Ond wedyn, ti yw'r arwr da a siorts o dan dy bants. Pan wyt ti weithiau'n swc, ti'n giwt fel tegan glân, yn gariad ac yn gwtsh i gyd, fel pwt o sio gan. Ac weithiau rwyt ti'n wirion bost, y clown doniola fi'n. Ond weithiau ei di'n dawel iawn i'th gragen di dy hun. Ac os yw pawb mewn streipiau smart, rwyt ti mewn smotiau sbo. Newiddos weithiau beth wyt ti, does dim yn gwneud y tro. Ond heb yr amryw bethau hyn, ni fydde ti yn ti, a rhywun arall fyddet wir heb rheini dybiw ni. Y gamp yw peidio becso am yr hyn nad ydw i ti. Mae'n well mwynhau a brolio nawr pwy ydwyt a chael sbri. Mae'n siŵr y byddi'n bethau bach gwahanol fwy to. Gofala gofio, ni waith beth, dy fod ti yn dy fer, yn frwd, yn falch, yn ddisglair iawn, fel Seren Orau'r Sêr.